O2, kuule, tule siia korja. Vaata, näe. Või jah, saad keskel on mingi kolm enda. Kas sa munarulli ei taha 3 eurast, 3 dollari sest või? Munarulli. Munarulli on, no tai. Munarulle. Munarulli tahad munarulli teeks, aga siiski on meil pakkud üks asja nagu kärroteid. Tahad porgandit 2.75 eest. Vai. Anna mulle kuradi porgandit, siit. Viska mingit C4 siia äkki porgandit hakkab lendama. Ole, pole C4 või. Viska porgandit siia äkki C4 hakkab lendama. Fuck. Mingi lett on seal. See on mingi sit, mingi peldiks ei tööta. Mind lasti surnuks. Mis ei see on? Erderman Stairs. What the fuck, türa? Oota, ma tahan vaata. Türa mängige nüüd. Oota, ole vait, ma pean minema vaatama, mis mul letis on. Tule eest, kukna. Nii, vaata, nii, lähme nüüd tavasi letti. Oi, tule eest ära. Ära sega, kurat! Mine koju. Nii, oota, siin oli mingi... Näed, vaata, näed. Näed, mis siin lõpus on või? Erdman Steers. Neid saab tasuta, neid saab tasuta. Väga hull. Haige. Sa tuli veel, kurat küll. Mingi liiguvad karjakesi. Kuradi sit. Mine ära, ma tahan oma kuradi... On sulle suhma riitos. Munarulle kuradi... See kõlab nii halvasti, munarull. Kui me saame suhma rull... Türa jälle läheb käest ära. Saitski niis. Tegelt on see hea mäng, aga ma olen lihtsalt... Aga see ei ole hea mäng. Oodake, korra! Fuck. TERA! Fuck. Ei lähe veel, türa jookske peale, mida sa... Ei koti! Ei koti! Ei koti! Ja ma arvan, siin on Instagram reidi palju. Põhjust oleme kogunud see Jemenisse ja lugu on nüüd niimoodi, et mina olen see event siin. Minu idee on hüpata siit laua pealt siia ääre peale, mis siin on. Aga noh, see on ainult tahtmine, sest tegelikult ma nagu lähen hüppesse. Lähen, jop, tiimeid päev õlga mulle ja ma kukun kaevu. Võt, väga hea, 5+, raisk.